Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' laak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, jun li Dios li naxjal xch'ool? Chan ru naq li Qaawa' Dios tixjal li xch'ool? Ma naq k'aru aj ik'in naxjal li xch'ool? Chiru li kutan ewer xqak'e reetal naq li Qaawa' Dios moko najalaak ta li xch'ool, moko winq ta chi xjalb'al li xch'ool chan li Santil Hu. Ab'anan, nawan ajwi' jun li hoonal naq li Qaawa' Dios naxjal li k'aru ak xyehom naq tixb'aanu. Li Qaawa' Dios moko naxjal ta li xch'ool jo' naq laa'at ut laa'in naqajal li qach'ool chirix li qab'aanuhom. Qayehaq, naq xqak'e reetal naq ink'a' us li xqab'aanu, naqajal li qach'ool. Moko jo'ka'an ta li Qaawa' Dios. Ut chan b'i' ru naq taqataw ru a'in? Sa' li hu Éxodo 32:14 ut Jeremías 18:4 toj sa' li versículo 10 neke'xch'olob' chiqu chan ru ut k'a'ut naq li Qaawa' Dios naru naxjal li k'aru naraj xb'aanunkil. A'an chan naq naxk'e reetal naq laa'o jo' poyanam naqajal li qach'ool chirix li qamaak ut nokoosutq'iik rik'in li Qaawa' Dios, a'an moko naxk'e ta chaq chik li xraqb'a aatin sa' qab'een. Naxkuy b'an li qamaak ut toj naxk'e chik xkomon li qayu'am, toj naxyu' chik roq li rusilal sa' qab'een malaj li xrahom sa' qab'een. Li naraj naxye naq li Qaawa' naxjal li xch'ool. A'an naxye naq li naq'etok chaq'rab' tento naq tixtoj rix li xmaak, ab'anan, wi li poyanam a'in naxjal li xch'ool ut naxpaab' wi' chik li Qaawa', ma naq nasuq'i rik'in li Qaawa' Dios, a'an naxkuy b'an li xmaak, jo' naxye sa' li hu 1 Samuel 15:29. Li Dios maawa' winq chan ink'a' natik'ti'ik chi moko naxjal xk'a'uxl, li k'aru naxye li Dios naxb'aanu, na'aatinak ut li raatin taatz'aqloq ru. Ab'anan, wi xk'e reetal naq laa'at malaj laa'in xqak'e reetal li qamaak, li qapaltil, xqaxooto li qamaak chiru li Qaawa' Dios ut xoosutq'iik rik'in, ink'a' chik nakooxkanab' xk'ulb'al li xtojb'al li qamaak, xb'aan naq a'an rik'in li xnimal li rusilal naxkuy li qamaak ut nakooxk'ul wi' chik jo' ralal xk'ajol. Jo'kan naq qatawaq ru naq li Qaawa' Dios moko naxjal ta li xch'ool jo' naq li winq naxjal li xch'ool. Li Qaawa' Dios naxjal li xch'ool chirix li raqok aatin li naxxaqab' chaq sa' qab'een wi laa'o naqaxooto li qamaak chiru. Us ta raj qak'ulub' xk'ulb'al li xtojb'al rix li qamaak ut naxb'aanu a'in sa' xk'ab'a' li xnimal xrahom sa' qab'een. K'aru neke'raj xyeeb'al qe eb' li qatzolb'al a'in malaj eb' li versículo a'in? Naq li Qaawa' Dios nim lix rahom, naq li Qaawa' Dios ink'a' naxkanab' xraab'al li poyanam, ink'a' naxsik' ru li ani naxra. A'an maak'a' naraj wi' ma chaab'ilo ma naq ink'a' xb'aan naq jo' naxye li Santil Hu maajun li poyanam li chaab'il. Maak'a' li qatiikilal, ab'an li Qaawa' Dios sa' xk'ab'a' lix rahom ut sa' xk'ab'a' lix tiikilal naxk'e qe rajlal kutan li qosob'tesinkil. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.